Маи 1 жәларбжьаратәи аџьаи амшуп. Ари амш азгәарҭоит 1886 шықәса раахыс асовет аамҭазы ҳтәылаҿгьы ари амш инарҭбааны иазгәарҭон. Акыр шықәса хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра аҩырақәа кны адәахьыҟа идәылҵон, аха иахьа уи аҭоурых иазаанхеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҽазнашәеит жәларбжьаратәи аџьа амш аиҳабыратә биԥарақәа ргәалашәараҿы ишаанхаз аилкаара. Ажәлар аџьџьаҳәа еизон, еибабон, џьара еицныҟәон, џьара еидтәалон, џьара акреицырфон, сеидру. Ус, абас ауаа ргәыҭгара азыҳәан даара ибзиан. Жәларбжьаратәи аџьа амш ааԥынтәи аныҳәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Анкьа ари аҽны имҩаԥыргон ауаажәларратә ныҟәарақәа, еиҿыркаауан аконцертқәа, еибабон аҩызцәа, ақәлацәа. Ҳҭыхратә гәыԥ зыҿцәажәоз ақалақь ауааԥсыра ирҳәон, Аԥсны аныҳәа инарҭбааны иазгәарымҭозаргьы, дара аныҳәаратә гәалаҟазаара шрымоу атәы. Ари еиӷьыз аныҳәа ҟаӡамызт. Ахәыҷқәа инадыркны адәыцәа рҟынӡа ликовали, аурыс иҳәашьа ыҟами, адунеи зегь акәшан, адунеи зегь ус, абра апарад ҳанықәсуаз, 3-4 сааҭ апарад ҳақәгылан, амш аныбзиаз ыҟан, аха амш аныцәгьазгьы ыҟамызт. Ахәыҷқәа ыҟан ихахаз, ари акәашара иазыԥшыз, амҩа иқәыз, апарад иқәсуеит ҳәа. Ибааӡон, аха рыцҳа, зегь акы акәын ыҟами, гәырӷьаҵәа ишаҳәо, икәашо иқәсуан. Убри ҳгәалаҳаршәеит ҳаргьы иахьа абра аҭаҳмадцәа. Убри аамҭазы ауаа ргәалаҟазаара шԥаҟаз? Усҟантәи агәалаҟазаара, иахьатәи агәалаҟазаара, конечно, иахьа свобода ыҟоуп, аха усҟан иаҳа агәырӷьарақәа рацәан. Иахьа аныҳәаҵәҟьа еигәырӷьон, аныҳәаҵәҟьа имҩаԥыргон. 1 маи аныҳәа, уи аҵкыс еиӷьыз аныҳәа абаҟаз вообще адунеи аҟны? Маи 1 аныҳәа азы аҿар ирдыруа рабдуцәеи рандуцәеи ирзеиҭарҳәахьаз ауп. Дара ахааным инарҭбаан ари аныҳәа аназгәарҭоз аамҭа. Дара рзы ари амш ҵакыс иамоу аԥсшьароуп. Сабдуи сандуи исзеиҭарҳәон, 1 мая апарад ахь еиқәсон, умцаргьы ҟалаӡомызт, уцар акәын. Саргьы исгәалашәоит, уи ашьҭахь уаҳа апарадгьы ҟарымҵаӡеит ҳәа сыҟоуп. Гәдоуҭа ашкол аҟынтәи ҳаргеит, ҳаилаҳәаны, ҳфартукқәа, ҳгалстукқәа змаз зегьы ҳарԥшӡаны, ҳашәҭқәа кны, исгәалашәоит, уи умцаргьы ҟалаӡомызт. Иахьа, нас, аԥсшьара мшы, ус иазгәаҳҭан, ҳаизгәаҳҭаӡом, ааԥынра ааит, ҳгәырӷьоит, иԥхаррахеит, усоуп, егьыс иныҳәоуп ҳәа ҳаизгәаҳҭаӡом. Жәларбжьаратәи аџьа амш азгәарҭоит 142 тәыла рҿы. Иахьагьы традициак аҳасабала иаанханы иҟоуп ихьыԥшым азанааҭтә еидкылақәа рбираҟ кны аныҟәара. Атәылақәа жәпакы рҿы маи 1 аполитикатә хырхарҭа амам. Ишеилкаахаз ала, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаагьы ари амш азгәарҭоит. Истамбул, зқьила, зқьҩы закәызеи? 10 000, миллионла ауаа еизоит, убра еизарҭак рымоуп, убра имҩаԥырго. Пату ақәуп. Аусуцәа, усоуп ишырҳәо, аусуцәа рџьабаа, ус ами? Рџьабаа иазку акоуп ҳәа ауп ишыԥхьаӡо. Ҳзыҿцәажәоз реиҳараҩык агәаанагара рымоуп иахьатәи амш, маи 1 аныҳәа, инарҭбааны иазгәаҭалатәуп ҳәа. Ари ныҳәа дууп ҳәа рҭахума? Ажәлар, аџьажәлари ааԥынреи жәытәнатә аахыс ирызкыз ныҳәоуп. Совет аамҭа ҽакала иахәаԥшуа, аха ҳара иахьагьы убас иҳаԥхьаӡоит. Абри аныҳәа азгәаҭалатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Маи 1 асовет жәлар ишазгәарҭоз аамҭа аӡыблара иагазаргьы, иахьа Аԥсны ари аныҳәа ахаҵгылара амоуп. 2011 шықәса раахыс ҳтәылаҿы маи 1 мҽхакы ҭбаала азгәаҭара иалагеит. Ақыҭақәа Кәтол, Дәрыԥшь, Лыхны имҩаԥыргоит аҽырыҩра, еиуеиԥшым амилаҭтә хәмаррақәа. Зариа Смырԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.